Mae addysg dda yn hanfodol i'n galluogi i ffynnu, a byddwn ni i gyd yn ymgysylltu ag ymarferwyr addysg rhywbryd yn ystod ein bywydau. ECEGA ydym ni, sef Cyngor y Gweithlu Addysg. Mae'n rhaid i unrhyw un sy'n gweithio mewn rôl gymwys y maes addysg yng Nghymru gofrestru gyda ni, a disgwylir iddynt dilyn y Cod Ymddygiad ac Ymarfer Proffesiynol. Mae'r cod yn amlinellu'r safonau ymddygiad ac ymarfer a ddisgwylir gan ymarferwyr yn y gweithle a'r tu allan iddo. Mae hefyd yn eich helpu i ddeall beth yn union y gallwch chi ei ddisgwyl ganddyn nhw. Pan fyddant yn cofrestru, mae ymarferwyr addysg yn ymrwymo i ddilyn 6 egwyddor allweddol y cod. 1. Cyfrifoldeb phersonol a proffesiynol. Cydnabod ei rôl fel ffigur cyhoeddus a'r cyfrifoldebau sy'n gysylltiedig â hynny. 2. Unplygrwydd proffesiynol. Gweithredu'n onest a bod yn atebol am yr hyn maen nhw'n ei wneud. 3. Cydweithio. Gweithio gyda chydweithwyr, dysgwyr, pobl ifanc a rieni a gwarcheidwaid i gyflawni gwaith o safon uchel. 4. Arweinyddiaeth. Bod y rheini sydd â chyfrifoldeb arweinyddiaeth a rheoli yn gosod esiampl gadarnhaol gan gefnogi eu tîm a bod yn atebol am eu penderfyniadau a'i gweithredoedd. 5. Gwybodaeth a dealltwriaeth proffesiynol. Bod yn ymwybodol o'r polisïau, y gweithdrefnau a'r canllawiau sy'n berthnasol i'w rôl. 6. Dysgu proffesiynol. Ymrwymo i ddatblygiad proffesiynol parhaus, cadw ei sgiliau'n gyfredol a gwella pan fydd angen. Rydym yn gwybod bod pethau'n gallu mynd o chwith weithiau, a byddwn ni, yn ein rôl fel reoleiddwyr proffesiynol y gweithlu, yn ymchwilio ac yn cymryd camau pan fydd angen. Mwyn cynorthwyo ymarferwyr i gyd ymffurfio ar cod, rydym yn cynnig ystod o adnoddau, gan gynnwys canllawiau a'r amrywiaeth eang o bynciau, a digwyddiadau datblygiad proffesiynol. Rydym yn gwneud hyn i gyd i ddiogelu dysgwyr, pobl ifanc a rieni a gwarcheidwaid, ac i gynnal ffydd a hyder y cyhoedd yn y gweithlu. Gallwch ddarllen y cod nawr trwy fynd i ecega.cymru/cod.